Lo, lapu aphuthak pini election mesen pen agap pon pen lo nai. Laso aphuthak ilitum lo lo. Mo klem. Yang ton bang nar ni. Join dulu. Join labang kado yang sebenarnya. Lagi kedotang, kedothip tang lo. Kedotang to melo, kedoi tang to melo. Kali kita mama mana na? Mana dia? Oi, yang bhutu yuthai na. Oh, zindabad. Well, ho. Ho, ho. Stop, no. RTC well, hey. RTC well. Ho, ho. Okay, go there. Ho, go, no, no. Rupha. Rupha, ho. Ronghang Sangho lapen ilitum Phuloni constituency EM alangli Killing Sangho kehai lapen ilitum Phuloni constituency along VDC chairman, Langsomepi block alangli Ronghang Sangho kehai lapen ilitum Phuloni constituency arlo along transport chairman alangli Kathar Sangho kehai lapen kadokave ladak rong asar lapen kadokave vang rapet lapen dais along kethe keding kedo atum an lapen kadokave dak Sarthe Ronghang rong arat kedo-an aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Neliphan labangso, pini labang. Aphrang Congress ahut ke seka thom poisa pinang. Pen BPL, APL ke seka throksi poisa pinang. Non ke seka isi ta pinangne. Covid ahut ke patta hini, patta hini keron. Long ma longle? Te BJP nya longle ke long. Dak arong Orunodoi bang on kelongdun, to hari jirung tha. Inut ta longlelang. To, inut bang on kelong ma lo. Bang hini kelonglo. Acha. Kelongle atum do na. Dak arong self help group, group ko-an do? Group ave. Ahu po bang anu ching hor le dia. Babu Rongpi. Kali. Babu Rongpi do. Ex chairman. Don Ram Rapha. Labangso pini MLA, EM aphan itum chopha. Labangso aphuthak itum chopha, kachopha pen. Epar bang, dak itum VDC chairman. VDC chairman aphan pijan. Dak itum VDC chairman dei. Labang ke neli BJP ahin abang ke ichet ta support pe pinlo. Neli ning doksi dokde pamelo. Si neli ning aklong pen chomatha dam-et pensi neli APHLC along nangchepa-okdun. Neli labang ke avelo. Jong ta tuve areng keso BJP hijan pusitame areng keso daklo pusi isi aning oi ning duk duk koklo. Lapen ke non abang ke latum BJP along abang ke alangli ke dodun thekthelo pulo, lasi APHLC along abangsi non abang ke sai angdeng nangcherapdunpo lapen APHLC alongsi nangdodunvetpo pusi netum president do, akehai Ajit Timung lapen secretary dolo, itum along Khonsing Teron lapen itum CC committee pen lang rapet akorte lapen ke itum along Thongjapi lo isi APHLC along women wing atum dolo, atum pensi alangliphan Karbi apoho pen itum APHLC along itum dengponpo, Karbi apoho pensi itum arvakponpo. Okay. Iye, lapu mai. Ili ta, ili ta jong le ma to dasi karjulong lang, amat non si karjuthulo, amat non itum nudani vang si jalan tara non chinidun. Ma kopi pala ne kecheng alam ne bisa chinidun ke. Amat sita chinidun ke sita non chini jakateng lo. Ili ta neli rong neli det, neli so. Aphan pana reng huna pisopi neli ta neli ning sami ke det po, po tu. Ade kedamtang an tame nangli sopo abang ke son BJP alongsi, party alongsi cherapdunbom. Cherapdunbomlo, cherapdun ke. Tangte non ma. To ladak ladak abang ke krote thipo mene de neli abang ke hem isi kachingvai longle lang po neli abang ke. Ahok pen nangchethan neli lang, neli ta usu kachingvai longle lang. Amat party abang abang si lo si neli lang. Butang de rapot ke he. Ke so tenglo. Neli rong, neli rat, Pi aphansi bang areng ahut nangpisopi pu bang neli ta. Neli ta ning sami un-edetpo. Tuve porphai throksi ba chitim lason along dopo. Ilitum VLC tin meeting pado amat laso meeting kedun ahut amat alangli president he lam thanvoilo amat neli bang. Oh. Video enunji pu jalo phone pen. Video enunji pulo phone pen pu enunbom enunbomlo amat alangli bang neli phone bang nangthijok. Nangthijok amat laso phone along video en pan ke nang delete pilaplo. Amatsi neliphan bang kopi tong nangmatha ne, kopi tong nangtinlo ne. Ta nelitum BJP klemrap kedam rappet arnivang dodam rappet ajirpo angselo neli ta BJP along members dodunlo amat pu kam cherap rappet, dun rappet, mai meeting ta dun rappet lo amat kopi tong nangtinlo ne patu tuve bang ke. Amat neli phone nangthijoklo, video enbom ahut ne video enbom ahut phone nangthijoklo amat laso a video delete pilaplo amat neli reng bang nangpaso thudaklo. Tuve bang. Tangte kedamtang arni an tame nangli BJP alongsi lapuson kam cherapdunbom. Lasonsi cherapdunbom. Amat pini press meet nangchopha nang-ikok ke lake neli ke neli ning kepunglo, neli ning kekanglo. Amat BJP along bang ke chepa-okdun thekthelo. Tangte kopi kechokche si nangliphan, nangli bang nangpaphulo lo, kecheng pen anji ma. Neliphan ma, kechokche komat bang phu ne. Laso mobile nangkethi bang ke la, dak Hanthor local committee a president Robinson Ronghang lo. Amonit ta lason political along kakhela-dun nangji abang ta kali, alangli inut master. So, konat master ne di? La Bosoida along RL teacher si thanbom. Kalang. Government teacher ma mate pine private? Government teacher lo. Alangli. Alangli lason political along lo ma kacherapji, alangli school ahin lo kachelangpo. So abang neli pinrem pon lo alangliphan. Arlo dak Hanthor arong a PS along pusitame ladak kachibhong kacharvo mate party hiyan angbong kachipho pen areng kesunang lapuson ta dolo jo. Lasi laso aphuthaksi nelitum bang ke pini press meet bang ke kangni. Lasi non abang ke neli kipudam kangtung bang lapulo. Alanglitum kaike amat ta kachibhong kacharvo mate APHLC party atum aphan kaita kapangthek-e lasonsi theklonglo. Tame patumi abang ke APHLC party pute kalidetlo, methang alanglitum party hiyan pusi kacharvo asonsi theklonglo. Lasi non kecheng pen kejut an bang ke kosonson ma alanglitum kachipho mate kosonson ma bang ke alangliphansi neli kapachethani aphansi apor piponlo. BJP party pen che-osi non bang ke APHLC along non aphrang pen bang ke keklem kedam ansose nangcherapdun aphansi pini pen bang ke nelitum APHLC along bangsi dengpondetpo. Lasi non bang ke nelitum Bithung CC committee pensi alangliphan APHLC along dengponpo. Labang ke neli ahin pen abang ke lake neli ning kekang ta binong lo. BJP ahin abang ke dodun thekthelo. Nelitum hem isi korte mati do-an seta APHLC alongsi chepa-okdun thaipo. Pini pen anke. Arong bang dak bang pini di? Arong bang ladak Hanthor lo Terang arong.